Estalwm, a'n llwyth yn canlyn yr ambor o'r afon i'r rhos, bydda'r plant yn rhedeg ar y blaen, y cyntaf i weld y borfa wlithog las o ben y bryn, a'i lleisiau brwd yn datgan cyfnod newydd. Heddiw, mae ffiniau ein ffermydd wedi gwnïo'n glytwaith o gaeau dros ein gwlad. Aros yn eu lle wna ffermwyr y llwyth, gan fesur cynefin fesul tymor fesul cenhedlaeth. Ond maen nhw'n symud o hyd. Rhaid codi pac meddyliol rhag gorbori'r hen syniadau, rhag sbydu doethineb yr hen ffynhonnau a'r plant sy'n arwain fel o'r blaen. Ac felly mae ym Mhen-bont. Mi ddôn hefo nydwydd i cwestiynau ifanc i wnïo mapiau newydd yma. I ddysgu gan hwsmoniaid hŷn sut mae cadw'r gwrychoedd rhag raflo, neu frodio tyllau botymau o goed ar frest y cae. Ac nid rhyw youthwash mo hyn. Cânt ddweud i dweud o gwmpas bwrdd, cyn torchi llewis i adfer gwlyptir, lapio gwlân, neu hel ysgubau ceirch, ben i lawr i fagiau papur, a phob un yn dwyn enwau hen obaith, ceirch ieuan, hen Gardi, a Maldwyn. Ac nid bwtwm reset mo hyn i gyd, nid cynfas wag i ryw wynfa ddi-sut. Mae 'na wersi o hyd yn yr hen enwau, Cae Bedw, Cae'r Eithin, y Wern. Ac mae coleri high-tech hiddiw yn dysgu i'r ddafad neu'r fuwch sut mae pori. Fel y gwnâi'r hen geirw gynt, yn ddwys ac yn sydyn. Cyn y cân nhw i hwrjo yn 'u blaen, a'r tir yn gorffwys wedyn. Ac mewn gwlad lle bu tai unnos bosib, nid yw popeth heddiw yn gadael trwy giât y ffarm. Mae yma lyncu carbon, dal glawogydd rhag troi'n llifogydd, cynefin i'r gylfinir neu i organebau'r pridd. Yr hen a ŵyr a'r ifanc a dybia, medda'r hen air. Ond mae angen egni ifanc i'n gwefreiddio, pan fo ffermwyr ein gwlad, neu'r rhan fwya', yn heneiddio. Ac haws iddynt, hwyrach, roi clust i'r to iau hefo'i holi naïf neu ddiniwad, nag i ddynion y weinyddiaeth, a'i deddfau, a'i dysgeidiaeth. Ac ym Mhen-bont, mae 'na rannu safbwyntiau. Sgwrs ddeinamig all greu stori newydd i'n tir. Cydweithio fel hyn yw'r dyfodol heb os, un llwyth lluosog, dinas ganolog sydd dal angen i wala o'r wlad. Ac mae lleisiau'r ifanc yn gweiddi'n frwd yn ôl o ben y bryn sydd o'n blaen, a boed i ni agor ein clustiau megis cynt i'r hyn y maen nhw yn ei weld.